Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja roibar, Julai mac, Agost macor 1 tarík, 2021. Ibá Dec Bidec TV, Dec Bidec TV r moidde onorá beggúnor istekbal. Aijjar hóbor óilde, Turkir saheli elaka ziyán Antakiya buli hoó, yíanor moidde oin lagiyóre sair zon manúic hálak óiye, 183 zon manúic hospitalor moidde bótti gorá giyé. Goto buidbar, buidbar lóti Antakiyar ziyán ekkán fugor elaka asé, ziyán Raciya edde Yurop loiyóre lagaiya hissá. Yíanor moidde 4 din foijjonto oin laganor duara, oin ó endilla oin ziyán aiccé hondú hoinare Mustafa oin buli hoó zar, yíanor tahkikat jari asé. E 4 din foijjonto oin zolonor duara takriban 120 ekor zominor moidde endilla oin foilai giyói. 57án zagar moidde endilla oinor wakiyat pec aiccé, 36án zagar moidde zagattú beci kucíc goríyore goto háliya foijjonto oin nifá giyé buli hóbor zana giyé. Aró 17án zagar moidde oin baki asé. Mot manúic ziún oinor moidde hálak óiye éçe uggúa 82 bosóijja manúic ar tinnúa oinno manúic. Yárfore TV cenelor report mutabek emdadi hamolla giyé de endilla uggúa 25 bosóijja fua hálak óiye. Antakiyar 75 kilomitar dure Homabadi elakar moidde zeçe ziyánore beci seyahati turist elaka buli gona za, ei zagar moidde ei wakiya pec aiccé. Turki sorkare e hotár elan goijjé de ki, oin yían hontú aiccé de tót hoó no zar, coraroti, honikka coraroti gorit fare, yíanore tahkik goríyore zodi honikkar nam aiyé de óile ibare beci kothor casti diya zaibo buli hoiyé. E oin nifaibolla buli e foijjonto tinnán hawai jahaz, 38wán helikoptar, nowán drones, endilla 680án fire brigador gari, 4000 manúic fire fighters oin nifaibar ham gorér buli zana giyé. Sáñte sáñte oinno forosi mamalik ól, hás gorí Raciyar torfóttu, Raciyar safarathánattú e hotár elan goijjé de ki tinnán boro boro taiyara, zinor duara oin nifá za endilla Turkilla buli fathái diya giyé. Ar Turkir forosi dec Yunan ziyán asé yían, ziyán loi Turkir ehón háliya din ólor moidde taallukat bála yó no. Tarforot e Yunanor wozire hárejaye Turkir ham mansab, ene wozire hárejare fún goríyore e hotár yekin dilaiyé de ki zorurot foille añára yó modot goríbolla toiyar buli hoiyé. Azarbaijane yó endilla mododor peckac goijjé. Arkanor moidde goto 26, 27 tarík, 28 tarík beca beci faní banaiyóre fura elaka dhubi giyé buli zana giyé. Sóinna óle hotár andaza lagadde ki goto 11 bosór age 2010 salor moidde zibábe faní aiccíl, endilla zobordos faní ban óiye buli hoiyé. Yían Bormar moidde foti bosór ekbar duibar gorí faní ó. Kintu e 11 bosóror tulanar moidde ibá beci boro faní ban, zibár moidde manúicor, januar ól ba mal ól beci hóti óiye. Kintu 2010 salor bonisbotor moidde hóti ekki hom. Zehetu 2010 salor moidde Bormar abadi beci accíl, yárfore Buddhist hókumotor zulumor duara beca beci manúic Bangladec aigiyói. Toh becbák elaka ól háli asé Arkanor, étolla bóli janmalor hóti hom óiye bóli hoó giyé. Kintu 2010 salor moiddé januar ól, faní banor moiddé ze januar ól egeza báñgi zadde dahá giyé, yar bonisbotor moiddé 2021 salor moiddé eddúr torokki óiye dé ki fura faní banor moiddé háf biccú ar bila cíyal bade oinno kissú endilla fanír moiddé añsuredde dahá no za.